Presiden Prabowo Subianto memprogramkan akan membagikan 3 juta rumah untuk dibagikan kepada warga secara nasional. Pemerintah Kota Banjarmasin pun memastikan akan mendukung program tersebut karena sangat bagus diwujudkan untuk memberikan hunian nang layak bagi warga. Presiden Prabowo Subianto memprogramkan akan membagikan 3 juta rumah untuk dibagikan kepada warga secara nasional. Pemerintah Kota Banjarmasin memastikan akan mendukung program tersebut karena sangat bagus diwujudkan untuk memberikan hunian nang layak bagi warga. Ini dipadahkan Kepala Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 2 Januari 2025. Menurut Chandra Iriandi Wijaya, di Banjarmasin supaya untuk memberikan hunian nang lebih layak bagi warga kurang mampu terus dilakukan. Bahkan ratusan rumah per tahunnya, salah satunya bantuan dari pemerintah pusat melalui program bedah rumah. Chandra Iriandi Wijaya berharap Banjarmasin akan mendapatkan dari program 3 juta rumah tersebut, walaupun untuk mencari lahannya kada memungkinkan lantaran sangat terbatasnya lahan di perkotaan. Jadi konsep 3 juta rumah itu sudah pernah kita bicarakan di Pemkab Banjarmasin. Pertama, kita memerlukan lahan yang tentunya dapat dipakai untuk rumah tersebut. Jadi sudah kita inventarisir, ternyata kita masih belum punya lahan lah. Seperti yang disarankan. Karena porsi lahannya ini kan 30% dari jumlah komponen untuk harga rumah. Itu pertama. Sudah kita, tapi kita akan terus data lagi. Tentunya Pemkab Banjarmasin berharap dapat mendukung program 3 juta rumah tersebut. Dari 30% lahan tadi kan itu ada lagi komponen lain, misalnya 70%-nya untuk bangunan dan segala macam dinding segala macam. Sayang jua kalau bakal kada diambil lah, misalnya itu kan 3 juta rumah tuh kalau ka Banjarmasin kada maambil kan sayang lah, Pak. Jadi kayaknya konsepnya memang sangat bagus sekali Pak Menteri, tapi konsepnya begini, untuk lahan itu pertama lahan yang alangkah baiknya lahan itu ada lahan, misalnya lahan sitaan dari kejaksaan, kita berikan ke masyarakat. Itu konsep begitulah. Jadi lahan itu gratis lah. Lahan itu gratis juga. Nah, sementara kan Pemkab Banjarmasin agak kesulitan lah mencari lahan gratis. Jadi kita mesti beli lah. Sementara kalau kita beli kan tentunya kita mesti melihat postur keuangan kita lah. Chandra Iriandi Wijaya menyatakan, kawasan kumuh kebanyakan terdapat di permukiman padat penduduk di sekitaran bantaran sungai.